Við erum að klára semst aðra vikuna af þremur í þessu stutta en mjög intensíva námskeiði. Þannig að nemendur eru núna þessa vikuna að vinna í svo kölluðum hönnunarsprett þar sem þau eru að vinna hugmyndavinnu og búa til prototýpur og síðan að testa þessa prototýpur. Okkar hugmynd er semst app sem að veit er skammtíma tilboð í rauntíma sem þýðir að þú getur verið að labba kannski í Laugaveginn eða eitthvað þar og þá allt í einu kemur bara tilboð í símann ákveðin staður þar sem er tilboð á drykkjum í klukkutíma, eitthvað svoleiðis. Þetta myndi þá hjálpa þeim stað að fá fólk inn á staðinn og náttúrulega hjálpa notendum okkar að fá góð tilboð. From what I understand, there are 450 of you and 92 teams. Nobody has ever tried to do what you all are doing at Reykjavik this week. So I just wanted to say thank you and let you know how psyched I am about it. Við erum að vinna hugmynd í kringum dagatal sem sagt, er stafrænt á svona rafpappír og hugmyndin er að þetta dagatal verði upp á vegg og verði eins konar svona heimilisvara bara inn í þá eldhús eða stofuna hjá fólki og samtengja þetta við tækin á heimilinu sem snjallsíma og iPad og svona þannig að þú getur til dæmis sett viðburð fyrir alla í fjölskyldunni sem er eins og matabóð eitthvað svoleiðis. Við erum að sem sagt að þróa fjöltengi með útdraganlegum innstungum þannig að við erum svona að sjá fyrir okkur að leysa vandamálið þegar fólk er að stinga fjöltengjum í sambandi við fjöltengi til að stinga bara tölvunni í samband. En svo viljum við líka að þau séu umhverfisvæn og að þau séu falleg. Við erum sem sagt að hanna svona app sem að í rauninni leyfir notendunum að sjá alla viðburði sem er að gerast nálægt þér á tilteknum tíma, þú veist pub quiz, karaoke, þú veist tónleikar og þessum bara eitthvað svoleiðis. Við erum bara komin svona 3D módel af henni, það er ekkert komin eitt svona physical módel. Ég myndi segja að stærsta áskorunin sé að halda fókus á upprunalegu hugmyndun okkar. Það er rosalega auðvelt að fara fram úr sér og fara alltaf að gera hana flóknar og flóknar en það er bara svona að halda í grunn konceptið. Það er alltaf bara fyrirfram gefin tímaramma, þannig að það þarf að passa þar allt saman inn, þannig að maður þarf að vera bara mjög fljótur og breiðast við og læra af mistökunum, breiðast rætt við þegar maður lendir á veggjum.